amene ndi Bile Malata amene akuti akuwayankha aboni Kalindo komanso azinzawo onse amene anali ndi press briefing lero kunena kuti yayi tipanga mademos mathematics akhalepo komanso zina ndi zina nde iwowa abwera akuti afuna awayankhula anthu amenewo atiwo ndi Bile Malata amene amayankhulira mtundu wa Malawi. Nde anyway tuwamve kuti akuti chani. Guys, thank you so much Malawian cameras. Malawi anzanga takhala tikuyembekezera siku ili pa 16 September 2025 kuyambira kale kutangochitika zisankho zapa 2020 ndipo takhala tikupempha anthu andale kuti azikhala anthu oti akamaliza zisankho aziyamba kuchita support the government imene anthu ambiri aisankha. Ndipo izi zakhala anthu ambiri amene akhala agalu okuwa amuzipani akhala akuyankhula zochuluka zomenyera akuti ufulu Amalawi pomafuna kuti alandire ndalama kuchokera ku zipani zotsutsa ndi kufuna kulimbana ndi boma limene lilipo pano limene lidasankhidwa ndi anthu ochuluka mu chaka cha 2020. Takhala tikutsutsana nazo izi pofuna kuti dziko la Malawi lizichita zinthu ngati anthu ozindikira ofuna kuchoka step ina to the other step. Sitingakhale anthu omangofuna kuti tikuyenda kupita chitsogolo ndi kubwereranso 100 steps backwards ndikuti tikhala anthu osowa vision amene tilibe dongosolo lenileni. Dziko lino la Malawi from 2020 anthu anali ndi mpata waukulu kwambiri okonza zipani zawo, be it DPP, UDF, AFOD, UTM, PP, PDP, and all registered parties in Malawi. Taonapo anthu akupita kuma convention amuzipani zawo ndi kumakasankha atsogoleri azipani zawo zimene ena tonse timaunikira kuti pamene mukupita kuzisankho za convention onesesani kuti mukayike atsogoleri amene ali olimba, atsogoleri amene akhoza kukakuyimirani kuzisankho. Ndipo siku limene timaliyembekezera ndi 16 September 2025. Aliyense atatha kukonzekera zisankho zimenezi sikuti samadziwa kuti oyendesa zisankho ndi ndani. Ndizachidziwikire kuti chipani china chilichonse chimadziwa kuti oyendesa zisankho ndi Electoral Commission. Ndipo taonapo ma convention ena amene akhalanso akutenga anthu ngati Electoral Commission ndi kumakayendesa convention yawo kusonyeza kuti ngakhale kuzipaniko akhala akukhulupirira Electoral Commission kuti ndi imene imayendesa zisankho, ndi imene ili malamulo a dziko lino. Ndizomvetsa chisoni kuti anthu amene akhala akulongolola since 2020 chifukwa choti zokhumba zawo zimene amafuna kuti azipeze mwina kuchokera ku mgwirizano umene adapanga mu 2020 alephera kuupeza, sadapatsidwe zimene iwo amafuna, akhala akupanga phokoso limene lakhala likumakhala ngati noise chabe osati voice. Lero akufuna kupitirizabe kupanga maphokoso pofuna kusokoneza zisankho zimene zilipo pa 16 September. Enafe dziko lathu
ndi linolo la Malawi. We don't have any other country where we can run to. Tinabadwira muno, tili ndi ana athu mdziko muno, tili ndi ana amene aphunzira mdziko akuphunzira masukulu mdziko muno, tsogolo lawo akupangira mdziko muno. We don't have any other country, and we cannot run away from this country. So pali ena amene anathawa mdziko muno ndipo akukhalira ku maiko akunja ngati ku America, ku Britain, ena ali ku South Africa, koma akufuna kumakolezera moto ofuna kuti zinthu zionongeke mdziko muno. Ena afika pomanena kuti mdziko muno muzakhala nkhondo mu chaka cha chino cha 2025 pa 16 September chifukwa cha nkhani ya Smartmatic. Koma ndafuna ndikukumbutseni inuyo Amalawi kuti inalipo nthawi imene timayembekezera ma results azisankho general elections kuchokera kuli Zumulu Island, kuchokera kuli Koma Island, kuchokera ku Lake Chirwa, kuchokera ku madera ovuta mayendedwe, ndipo ma results amakhala mpaka mwina 2 weeks tisanadziwe kuti kodi president amene wawina ndi ndani. Iyi inali nthawi imene imakhala kuti technology yathu inali isanafike pachimake, koma pakupita pa nthawi taona kuti anthu ambiri pano akugwiritsa ntchito technology, ndipo ambiri ali pa TikTok, ambiri ali pa WhatsApp, ambiri ali pa Instagram, ambiri ali pa Facebook. Ngakhale ine lero ndili pano pa Facebook live chifukwa cha technology. Ku America nthawi imene amapanga zisankho, people could fall kuti awo akutsogola, awo akugwa, awo atsogolanso by using the technology. Zipani zonse mdziko muno including MCP ikupanga misonkhano ngakhale live, kotero kuti palibe munthu amene akupanga zinthu opanda kugwiritsa ntchito technology. Msonkhano ukamapangidwa ku Mzuzu ukumakhala live, msonkhano ukupangidwa ku Blantyre aliyesa kumazitsatira. Now wina lero akaganiza zofuna kuti asokoneze zisankho zimene zikubwera pa 16 September, ndiye kuti akufuna kupha ufulu wa anthu osankha munthu amene akumufuna. Chimene tikudziwa ndichonena kuti aliyense amene akufuna kuyimira ngati president, kaya akufuna kuyimira ngati MP, kaya akufuna kuyimira ngati councilor, kumene amapita ndi kumene kumapezeka anthu, kumene amakachita campaign ndi kupereka mfundo zake, koma osati kulimbana ndi Electoral Commission. Electoral Commission ndiyo khazikika imene idalikidwa m'malamulo a dziko lino. Sindikukhulupirira kuti chingakhale cha nzeru kuti wakuba ndikumapita ku polisi ndikumakanena kuti ndikufuna ndifufuze ndione pamene pamakhala kufutizana. Sindikukhulupirira kuti ndi cha nzeru kuti student amene akuyenera kulemba mayeso ndikumapezeka kuti akupita kumanebo ndikukanena kuti ndabwera kuno ndikufuna ndione makompyuta anu kuti muli zotani. Sindikukhulupirira kuti ngakhale kuli road traffic, kaya ndikwina kuli konse kumene kudapatsidwa mphamvu, kaya ndiku ACB munthu kumapita kumene kuja kuti ndikufuna ndione mu system yanu kuti investigation yanu mmapanga yotani. Tiyeni tisaderere Malawi Electoral Commission. Malawi Electoral Commission idakhazikisidwa ndi malamulo a dziko lino, kotero kuti amene ali player amene akufuna kusewera pa ground lifaliri wake ndi Electoral Commission. Ndi ena amene amakhala kuti mwina angokhuta mpanda, anthu amene amakhala kuti osowa zochita ndi amafuna kuti azipita kwa ma politicians
ndikumakanamiza kuti tipaseni ndalama aya ayitika kuyankhulirani. Tikufuna tikuuzeni ichi kunena kuti Malawi wina aliyense amene adalembetsa ufulu wake akadzimenyera yekha pa 16 September. Ani timafuna tikuuze kunena kuti MCP ili ndi candidate wao Dr. Lazarus Chakwera. DPP ili ndi candidate wao Professor Arthur Peter Mutharika. UDF ili ndi candidate wao Atupele Muluzi. Afford ili ndi candidate wao Chakufa Chihana. PP ili ndi candidate wao Dr. Joyce Banda. PDP ili ndi candidate wao amene ali Kondwani Nankhumwa. Na yeso oja zake alibe mulandu ali ndi candidate wao amene ali Michael Usi. Kosewa akudziwa kuti there is electoral commission imene ikwenera kuyendesa zisankho. Now lero anthu amene tikugwiritsa ntchito technology ndikumakumikizana mosavuta, wina akabwere ndikukanena kuti ayi koma sitingagwiritse ntchito mathematics, komanso pakufunika kuti pakhale anthu akafufuze mu machine a mathematics kuti muli chani. Izi zikuoneseratu kufuna kusokoneza zisankho zimene zikubwera kutsogolo kuno. Zisankho zimene zikubwera kutsogolo kuno si za ma individuals. Zisankho zimene zikubwera kutsogolo kuno ndi za dziko lonse, komanso ma international organizations amabweramo ndipo amaonerera amene amakhala ma observers. I don't think kunena kuti anthu amene ali in minority they can dictate what MEC should do. Ku MEC lerolo as we stand today tamva kunena kuti DPP ali ready kukapereka sopano ma commissioners awo amene azikakhala ngati oyang'anira pa zimene zikuchitika ku electoral commission, chifukwa ena ma udindo awo akuchita expire, ena aso anachita resign. Chomwecho ngakhale a MCP paliso commissioner wina amene akukaperekedwaso dzina lake chifukwa nthawi yake yachita expire. Kusonyeza kuti muzipanimo muli anthu amene akuwayimira anthu oterewa. Pano tikufuna tinene ichi kunena kuti anthu amene akumapereka ma ultimatum 14 days chani mosapyatira ngati aboni kalindo takhala tikuasatira bwino lomwe chiyambireni 2020 kuti atakhala zitezonena kuti agwa mu ufumuwo wa Tonse Alliance akhala kuyankhula zochuluka zina za mabodza, komanso takhala tikuaona akumangidwapo kusonyeza kuti he has not been responsible enough. Akhala akukamba nkhani ya ma rights koma opanda udindo, opanda kuyankhula za ma responsibility. Anthu amene anali nawo kumeneko akuti Amalawi first mudziwe kunena kuti ndi anthu ogonja, ndi anthu osowa zochita, ngati mene alili kandi a Richard Mphepo ndi munthu onena kuti ndi wa DPP, munthu amene sanamenyereko ufulu dziko lino la Malawi, samatsatira zoyenera kuchita, amakhala kuti alibe even phone ya smartphone, alibe, amakhala ali kuntchewu kumusi kwenikweni kona kuti samatsatira zinthu mene ziyendera. Kuyambira pamene panali akalaire ngati amene amayang'anira amuni achifundo kachawo amene amayang'anira ku electoral commission amakhala akufotokozera nthawi ndi nthawi, tapanga izi tikachoka apa tikupanga izi, kusonyeza kuti dziko limakhala likusatira bwino zokhuzana ndi electoral commission. Electoral commission ikamapanga zinthu zawo simangobwerapo kungopanga kuti ngakhala kuti kaya Annabel Ntalimanja ali ndi mphamvu zotani sizingatheke kupanga zinthu outside the law. Apa Kongolani amene anali nawo ku press conference imene ndi amene mukati mufufuze mukapeza kuti akuyimira UMP ku chipani cha UDF. Mukati muyang'ane awa amene akuti ndi akukaronga Alaiton Mangochi ndi munthu amene wakhala akungoyankhula zinthu zosalongosoka pongofuna kuti adye akhutise mimba zake.
tikakamba za Abile Banda mwaunaso nokha pa interview yonse alephera ngakhale kuzichita introduce dzina lawo kuopa kunena kuti zimene iwo amapanga chilichonse akamayankhula amapempha kwa Peter Mutharika, amapempha mundithandize, mundithandize, chimene amafuna iwo ndithandizo loti azidya pa nyumba pawo. Malawi Watch idagwa, inali yolimba bwino Malawi Watch imene amayitsogolera, koma idagwa panopa achita kuyimira m'manja mwa anthu ena. Tikakamba za Joseph Peshi, Joseph Peshi ndi amene akhala akumapanga blackmail, ndipo amayenda limodzi ndi a Patricia Kaliati ku UTM, ndipo nkhani zokhuzana ndi a Patricia Kaliati Joseph Peshi ali mkatimo. Sindikukhulupirira kuti anthu amene aja angabwere ndi nkhani zomveka bwino zonena kuti akhoza kumenyera ufulu Amalawi. Zolinga zimene aziyika anthu awawa akufuna kuti asokoneze chisankho cha dziko lino chimene chikubwera pa 2025 apa pa 16 September. Ndipo akuti akuganiza kuti akasokoneza zisankho zimenezi ndi kuti Dr. Lazarus Chakwera azasiya kukhala president. Ndimafuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti Peter Mutharika ngakhale kunalizo limbana mu 2019 koma adafika mpaka 2020 sadachoke pa president. There cannot be a vacuum in the presidency office. Therefore, president amachoka pa mpando pokapoka pamene pachitika zisankho, ndipo ngati zisankhozo zamuchotsa pa mpandopo, no demonstration can remove the state president pa mpando. No audios, no videos, no demonstrations, no press conferences imene ikhoza kumuchotsa pa mpando president. Ngati mukuganiza kuti mufuna kusokoneza zisankho za dziko muno zimene zikubwera pa 16 September, musaganize kuti Dr. Lazarus Chakwera azachoka pa mpando pa 16 September chifukwa choti mwasokoneza zisankho. Dr. Lazarus Chakwera azakhala pamenepo mpaka kuti azachitika zisankho. Ngati siku kuchitika zisankho azakhala pamenepo mpaka kuzafika pa nthawi imene kuzachitika zisankho. So palibe amene angasokoneze zisankho. Tiamike kwambiri apolisi a dziko lino mpaka kumafika pomapanga mapemphero kufuna kuti akhale ndi zisankho zabwino. Tiamike aame a dziko lino amene akumafotokozera kuti ifeyo tili ready kuonesa kuti zisankho zachitika zabata ndi mtendere. Amalawi anzanga asakunamizeni wina aliyense kuti dziko muno muzachitika nkhondo. President amene amakhala in control sangalole kuti dziko muchitike zisankho, amene muchitike zipolowe sizingatheke. Ndipo anthu amene awawa amene akubweresa akungoyankhula zinthu izi chifukwa cha ndalama zimene akulandira. Ndikupempheni inu akuzipani zosiyanasiyana kuti this is the time kuti mupite mukapereke manifesto yanu. Tikukhulupirira kuti kufikira siku la lero zimafunikira kuja kuti tizikhala tikudziwa kuti kodi lero lokuti kwachitika zisankho makandidate amene tili nawo amene angathe kuwina angakhale ndani. Koma kufikira lero sitikumuona munthu amene akubwera ndi kuyima ndi Amalawi ndi kumaoneka kuti uyuyu ali ready. Donald Trump kuti awine sanangokhala ku nyumba. Donald Trump anapanga misonkhano over 900 kuchita convince anthu kuzungulira dziko lonse lake pofuna kuti apeze vote. Lero timatha kuona anthu akukhazika candidate wawo kungomukhazika ku nyumba koma ndikumangopanga campaign pa social media. Ayi koma anthu akufuna uyu. Ayi anthu akufuna uyu. Lero tikuona a Dr. Lazarus Chakwera akuzungulira dziko lonse, akuyendera paliponse, akukumana ndi anthu. Wina akazabwera ndikunena kuti ineyo ndikufuna kuvotera MCP, wina akanene kuti ayi agwisa ntchito mathematic. So muziwe inuyo amabungwe kunena kuti roho yanu sikumenyera ufulu anthu ochepa. Ngakhale wa MCP ndi member kapena kuti ndi citizenry wa dziko lino la Malawi. So you cannot say kuti yayi tikufuna kuti azawine musakondera koma mukufuna wina kuti azawine koma wina ayi. Ngati Dr. Lazarus Chakwera atapanga kampeni, ngati Dr. Lazarus Chakwera atachita convince anthu amene watsogolera kwa 5 years ndi ukamuvotera, simunganene kuti kuchitika nkhondo. Chifukwa iyeyo ndi kuti nayenso wafikira anthu amene ali nawo.
and mind you chipani china chilichonse mdziko muno chili ndi masupporters ake, ndipo you cannot rule out kuti MCP ilibe masupporters. You cannot rule out MCP ili ndi masupporters ake, ndipo kuti tizipezeka kuja kuti anthu azipani ngati menda neneramu kuti Richard Mphepo amene amawerenga statement imene ndi a DPP kuti tizibwera ndi kumanena kuti ayi azipaniso nawo abwere aziyankhulaso zawo, mukaona kuti ndi nkhondo imene simungayiwine. And mukamafika pomanena kuti bweresani zikwanjezo ife sili kuziopa takonzeka kufera dziko lino, ziwani kunena kuti ndi kumawu ogonja. Inuyo tapitani mupemphe kuzipanizo zotsutsazo akupaseni funding, muzungulire dziko lonse, muthamange ndi kampeni ya candidate amene mukumufuna. Ma press conference muziauza kuti dziko lino apart from Dr. Lazarus Chakwera amene akuoneka kuti akhoza kulowa m'malo mwake ndi uyu, muzichula muzichita endorse president amene niyo mukumufuna. Koma kulimbana ndi lifalili amene ali electoral commission, muziwe kuti ndikupana fupa la ng'ombe kumafuna kuliswa ndi mano, chifukwa electoral commission sinakhale pamene paja mwayoyoka. Ngakhale chair amene anasankhidwa pamene paja wa electoral commission sanabwere pamene paja mwayeka, anabwera pamene paja mwa malamulo. So kulimbana naye zili ngati kuti mukufuna inuyo kulepheresa ufulu wa anthu ukapereka vote yawo. Nde imene yoyo ili ngati treasonous in nature. Nde mukudziwa inuyo mulandu wa treason imene umakhalira kuti mufuna kulanda boma, nde muzinena kuti atikupasani 14 days, koma ikamatha 14 days yo nde muona nde tikaseka maboda ku ine mukuziwa ine Lighton Mangochi ndine ndimachokera kumpoto ndipo ine ndikuimira anthu akumpoto. Inuyo mene mmachoka kumpoto mwasanzika ndani kuti mukayimira anthu akumpoto? Kumpoto tukuli anthu oganiza bwino, anthu ophunzira bwino amene amataka chiona chinthu ndi amachiwerenga ndi kuchiona. Sangatenge kuti anthu akumpoto that they can seek so law ndikakutumizani inuyo a Lighton Mangochi kunena kuti pitani muzikapanga press conference yoti imira ife anthu akumpoto. Inuyo anthu akakufufuzani akakupezani kuti inuyo ndinu anthu ndi akumangochi, ndipo kukaronga munangopita kumene kuja ndi kumene mukhala mupangira business. Lero you cannot take role yokhala oyimira onse anthu akumpoto. Ndi chibwana cha Njomboleni chimene mukufuna kupanga. Musasokoneze zisankho zimene anthu azikonzekera, musaononge zisankho zimene anthu azikonzekera. Anthu anakonzeka akukapereka ufulu wawo umene aukonzekera, whether to vote for Dr. Lazarus Chakwera or candidate amene akumufuna. Koma kuti inuyo muzibwera ndi kumakanena kuti kukhala nkhondo after 14 days temuona zimene ifeyo tipange, ifeyo gulu limene tili pano si ife ana osewera. Ayi, muchita kuziwa kuti ngakhale ma soldiers amene muli napo pamene popo ndi ofoka kale, they are old soldiers. They cannot even convince people to go on the road and mapanga ma demonstrations. Ndani amene angamvere Bile Banda? Ndani amene angamvere Boni Kalindo? Ndani amene angamvere Munguti Pongolani? Ndani amene angamvere mukuti onse amene muna akhazika mwa asanja pa group yanuyo pa convention pa press conference yanuyo? Ndani amene angamvere? Nobody can listen to them. Even ma group ma NGO ano mulibe mo even membership. You cannot go to south and ukapeza ma membership of even 100. You cannot go to eastern region and ukapeza ma member even 50. You cannot go to central region and ukapeza ma member even 1000. You can. So palibe amene azibwera pano pa ndikumaopyeza. I'm telling you, palibe zoti tiziopyezana kapena muziopyeza. Palibe zoti muziopyeza chifukwa dziko lino aliyense ndi lake. Timalikonda. Sitingamabwere pano ndikumawalirana, ndikumakakhala ngati madolo. Inu pabwera anthu anabwera pano ndikumakanena kuti tifuna tipite ku Makra, tifuna tikatseke Makra chifukwa cha mashini ya ku Makra. Kena kwatangopezeka zoti apezeka kuti auzira kuti pasi tengani akazi anu pitani ku Ghana mukayendere kumeneko, analandirako ndalama. Anapeza kuti zinthu ziyazisiya. Sitikuziwanso kuti nkhani za mashini ya ku Makra zili pati. Lero mukubwera mufuna muzikalimbana ndi electoral commission. That is treasonous in nature. Tiapemphe ma security agencies kuzilekerera zinthu ngati izi. Sizikuthandizani, mukufunika zizona kuti mufufuze mabungwe amenewa kuti kodi ali registered. Ukapeza kuti even Malawi Festival is not registered. Ukapeza kuti onse amene akupanga zimezi ndio they are soliciting funds koma ndi ma group ma NGOs zoti osatani osachidwa register. Ino Angola, ino oyimira ma NGO body macheya akumene koko, kodi mukuti chana? Mufuna muzisiya muzilekerera zinthu kuti zingochitika mosalongosoka.
tabwirani ntchito yanu yoyenera kuti anthu awa poyamba muziafufuza muziuza tundu wa Malawi kuti ndiwoyenera inunso amakamera amaradio ama TV musanachite air zinu zanu live muziyamba mwaona kaye kuti kodi zinthu izi anthu awawa are they registered ni ma registered entity ni ma registered organizations otakhoza kumatsokoneza kumabweresa kuntundu wa Malawi chiopsezo chimene anthu akonzekera. Ife tikukhulupirira kuti inuyo Malawi Electoral Commission ndi udindo wanu sopano kuti mupereke ntchito kwa anthu amene ali responsible enough kuti azifotokozera anthu kuti kodi mathematics izagwira ntchito bwanji, kodi zimene akunena anthu zizonena kuti ili ndi kuopsera ili ndi ziopsezo ili ndi chani sikuti bwanji. Anthu amene ali very responsible osati kumakuopsezani kumaitana anthu bwerani tipange nawo engage. Anthu alibe mtima ofuna kupanga engage ti munthu ali ndi zolinga zawo zofuna kusokoneza zisankho za dziko lino zimene zikubwera pa 16 September. So we cannot prepare these elections. My elections are mabwera every 5 years. So we cannot spend our time, we cannot spend expecting these elections wina wake azikabwera ndomaka sokoneza akuti chifukwa walandira kandi 1 million yake kalandira 1 million yake kuchokera kwa JB ku America ati mavwete kaya walandira kwa Ntanyiwa akuti 4 regions organizations kaya walandira kwa ndani ndeti zikanena kuti ayi basi tiye tikasokoneze ziko lino ayi ndende kuuzeni kuna kuti ifeso ndizika za ziko lino la Malawi, ifeso ziko lino ndilatu. Musaganize kuti inu nokha ndi amene mukhoza kumayankhula zinthu anthu ndikumakusekererani. Aliponso Amalawi ochuluka ayinaso amangokhala chete mwina kumangokuonani kuti awakuda kutero eti koma zonena kuti tizikhala ngati kuti enanu you are more Malawians than others kuti mukalepherese ufulu wa anthu okavota pa 16 September. Izozo sizichitika ndipo mukaganiza zichizona kuti mufuna muzilimbana ndi Malawi Electoral Commission poganiza kuti mupeza mwayi oti amene mukuafuna inu akhale pa mpando mwauponda. Izozo sizitheka. Isiyeni Electoral Commission izipanga zake. Musiyeni member wina aliyese kaya kusapota MCP kaya kusapota UDF kaya kusapota DPP kaya kusapota Afodi kaya kusapota jati apereke ufulu wake. Osati kumati hayi musavotere MCP hayi chanjani zikuthandizani jani ngati inuyo mwakonzeka kuti you are ready to govern this country to take over from Dr. Lazarus Chakwera pitani kapangeni campaign pa ground people will vote for you. Koma osati kulimbana ndi Electoral Commission, osati kulimbana ndi MEC ayi. So ambiri ndi amene ali ndi kumbuyo kwa MEC, ambiri ndi amene ali ndi MEC ochepa ndino amene mukungofuna kusokoneza zisankho zimenezi. So sitilola kuti musokoneze zisankho zimenezi. I repeat, sitilola. Sindinangobwera kumango yankhula wakusaona akati ndikugenda waponda mwala, osaona akati ndikugenda waponda mwala. Inuyo Aboni Kalindo ndikutchulani zina kuti Aboni Kalindo simungaguze ziko lino, simungasokoneze zisankho za ziko lino, simungaononge ufulu wa munthu okavota, simungapezeke kuti inuyo mukasokoneze Electoral Commission. Mwakhala mukuchitapo zambiri, munabwera kumabakira zama smagolini kumasokoneza ku MRA atangokuyankhulanya MRA munapezeka kuti mwakhala chete. Inuyo ndi anthu otumikira mimba zanu, sino anthu ofemenyera ufulu wa dziko la Malawi. Musiyeni Malawi akamenye ufulu wake yekha wozimenyera iye yekha pa 16 September kuvotera munthu amene akufuna. Inuyo mulibe mawu. Poyamba mukachite register ma organizations anu, mukakhale ndi ma structure bwinobwino pa district ina iliyonse, mukakhale ndi anthu amene azikusatirani. Koma mukamati haya tatenga Lighton Mangochi ukuku tatenga ati apongolani ukuku ife tatenga kuti kaya peshi akuti kaya tatenga ndi muti kaya ndi akambanje kaya mukuti ndani amene ali ma members a DPP ndikumati ndi ma organizations aboma mana organizations. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti mwauponda mwalemba mazi achula awerenga. Ife sitikhala chete tiauza Malawi kuni ndinu ndani ndipo tikuuzani pamene mwatolera ndalama, pamene pali mphamvu zanu tikuuzani. Chifukwa ife tiwe tikufuna kuteteza panopo ndi dziko lino la Malawi lisamakhale nkhani yomangoti nkhondo makamba koma mulibe inuyo even kuzipani kwanuko mulibe even futi. Ndi muzika kamba nkhani ya nkhondo bwanji muzikabwera kumabweresa chiopsezo kwa Malawi. No ngati simunakonzeke, if you can't beat them join them. Inuyo ngati mukuona kuti mukuopa zisankho just join amene akuoneka kuti ali ndi mphamvu.
ngati mudalephera kuteteza boma lanu la DPP nawo ndikuti inuso ikakhala yomweyo ayi zimene zonse muziwe kunena kuti muziwe kuti strategy imene adapanga IMCP ndi UTM popanga Tonse Alliance si strategy yomweyo imene idapindulira imene sikhoza kupindulira ena. Muziwe kunena kuti pagwera nzako wina umadusapo mwino pamene adagwera Peter Mutharika Dr. Lazarus Chakwera adusapo mwino. Tikamakuuzani kunena kuti musamatenge atsogoleri amene adalephera ndikumayika kutsogolo kulira kwake kumakhala kumeneko. Simungatenge sanamira imene idajeka kale pasi ndi chiswe ndikumanena kuti mukayimisira chipani chanu ndi chipani cho ngati chikulephera kudzuka chikulephera kuyima pachokha ndi mukanena kuti sanamira imene yoyo mukayimisira ku chipani ku dziko kuti zikayendesa dziko lino. Oyenda ati okoka ngolo sakoka nayang'ana mbuyo. Ife ngati Malawi sitingamapeza kuti tikukoka dziko lino la Malawi malo moti zipita nalo kutsogolo ndeti zikayang'ana mbuyo. Lero sitingafike pomakayang'ana mbuyo kuti kodi Abakiri Muluzi ali kuti kodi Joyce Banda ali kuti kodi Peter Mutharika ali kuti atilamulire. Their time is over, let them enjoy their retirement. Ndi ma former president panopa tiyenera kuyang'ana chitsogolo. After Dr. Lazarus Chakwera pazibwera nkhope zina osati tizipezeka kuti ka Dr. Lazarus Chakwera achoka pampando ndeti zikaganiza kuti koma tabweraso Dr. Lazarus Chakwera. Ayi tiyeni tizipita chitsogolo. Achoka Dr. Lazarus Chakwera pabwere munthu wina tizipita kutsogolo. Achoka Peter Mutharika achokepo tipitiziyang'ana ena. Ifeso ife timafunanso president iwo tizakhala liti ngati tizikapezeka kuti tukatenga anthu ku retirement kumakana kuti tikupita nawo akakhale pampando. So we cannot be fighting each other chifukwa chona kuti tufuna Peter Mutharika akhale pampando. We cannot be fighting each other chifukwa kuti tufuna Joyce Banda akhale pampando. We cannot be fighting each other chifukwa tufuna Abakiri Muluzi akhale pampando. No. It's time kuti tizalemekeza anthu amene wangati ma former president a dziko lino. Yapemphe Dr. Abakiri Muluzi dziko lino limakulemekezani kwambiri. Musakhale munthu osogolera zinthu zimene zili zosayenera. Inuyo pa nthawi yanu mumapezeka zilizonena kuti mukudikira malizatsi amene amachokera ku Lizumu pogwiritsa ntchito Eunice Chipangula ku MBC ndikumasintha magalimoto. Ikutenga malizatsi galimoto kuno ikapezeka kuti kufika pa nsewu ikutenga galimoto ina kumapita ndi malizatsi. We don't want that. Sindikukhulupirira kuti zimene amapanga a DPP under the leadership of Peter Mutharika pamene amasintha mafigures pogwiritsa ntchito Tipex, that one we should be using even today. Komakana mathematics ndikumati tipite kumanyo. Zimenezo sizichitika. Tikuyenera anthu ife tizivomereze kuti tili mu technology world whereby tikugwiritsa ntchito WhatsApp, tikugwiritsa ntchito TikTok, tikugwiritsa ntchito email, tikugwiritsa ntchito Facebook, tikugwiritsa ntchito Instagram, tikugwiritsa ntchito YouTube. Ndi lero sitingamabwere ndimakanena kuti koma nazi sankho zokha ndi tikagwiritse manyo cholinga chonena kuti ena akapeze mpata omalemba pa mapepala ndikumasinthisa ndi zimene Malawi afuna. No, let the machine do its course. Lero tikapita pa ATM timapezeka tikuchita deposit ndalama even bank itatsekera. Lero timatha kutumiza ndalama pa mo kutumizana ku banki ina iliyonse ka Airtel Money ka kumpamba. Life make easy life, kulida life ya easy life. Ndekuti lero tizikapezeka kuti ayi koma napa zisankho pokhapa ndiye tikapereke tikabwere tikapange manyo. Ngati simunakonzeke chitani resign, chitani withdraw from the race. Mujite withdraw from the race. Osati muziti ayi basi koma sisankho sizichitika tichita boycott. Ingochita ni boycott, sikuti mukachita boycott ndekuti ziko lisiya kuyenda. Ayi, if you leave the stage sikuti sikuzachitika zisankho, pakhala ena amene akapanginawo zisankho. Ngati mukufuna kunyanyala ingonyanyalani koma musaike mkwiyo mitu mwanthu. Okwiya sitimampasa mwala mmanja kuti agende, okwiya amakagenda eka. I challenge you Boni Kalindo kunena kuti go ahead ndi maplan omati mademo. Simukatiusa anthu even 100 sakatuluka because they know you kuti ndino anthu adyera andi munaliuza kale dziko la Malawi kuti Malawi sio mufera. Aboni Kalindo munamuuza kale dziko la Malawi kuti pomaza fika 10 koloko Dr. Lazarus Chakwera zakhala wina dziko lino potengera ndi zimene akupanga DPP. Sindikukhulupirira kuti is very right kuti lero muzikabwera oti munauza kale kuti Malawi sio mufera, Chakwera zakhala wina pofika 10 koloko ndi muzikapezeka kuti mukusokonezaso dziko lino. Zimene zozo tikufuna tikuuzeni mwamvemve mwamvemve kuti zimene zozo sizichitika. Ndipo ndalama zimenezo ingojani mwajaza ulere, ndipo ngati angafuna apitirize kukupasani ndalamazo inuyo azipani zotsutsa tengani ndalama zanu mupite nazo pa ground mupeze mamonita abwino akakuthandizireni kusamala mavoti anu, mupeze mavoti abwino
kwanthu mwathandize ma MP anu mwathandize makhansala anu ngati mukulephera kuchita field ma candidate ma MP makhansala madera mutenga ndalama zanu kumakazionongera kuti aboni kalidwa azikudyerani muzazirira tangoyesesani kuti at least mukhaleko pa position number 2 kuti mukhoza kukhala leader of opposition ku parliament mukhoza kukhala osusa wakulu mu chipani cha mu parliament tayesesani pamene popo koma mukamadalira aboni kalindo kuti atakumenyerani nkhondo muchedwa ine ndine Frederick Bire Malata mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyana zochitika mu dziko lino la Malawi and sindimayankhula chifukwa chonena kuti ndili ndi pakamwa koma ndimayankhula when there is something worthy to speak about ndiye tikhala tikumayankhula tikhala tikumafotokozerani inu ya Malawi kuyambira pano kupita chitsogolo chifukwa ndine Malawi ndine munthu amene ndikufuna kumakuunikirani ndipo akabwera ndizikuuzaninso kuti pamene anakumana pakuti ndalama imene atenga kwa kuti ndalama mwakuti atafuna amenye zakuti koma zolinga zawo zenizeni ndikufuna kusokoneza zisankho chifukwa dziwa kuti kukonzeka sanakonzeke ayika makandidate amene anthu sanawalandire kuma convention kwawo kuja ndi akuona ngati kuti chifukwa chakuti pali chiyembekezo chachikulu choti Dr. Lazarus Chakwera akhoza kutengaso dziko lino mpaka 2030 ndi akufuna kuti azipereka picture yofuna kuopseza anthu kukhala ngati kuti Dr. Lazarus Chakwera sangawine aziopseza anthu ngati members a MCP sima members sima citizenale a dziko lino aliyense omenyera ufulu akwenya kuti amenyere ufulu wina aliyense kaya ndi wa MCP kaya ndi wa DPP kaya ndi wa Ford kaya ndi wa Chani osati kuzikhala kutenga mbali kuti awasitinga support koma awo inu zipani ku Southern Region zilipo zingati zipani over 11 UDF PP PDP oja zake alibe mulandu PP zipani zambiri zochokera ku Southern Region komanso zoyambika chifukwa cha mkwiyo pitani pa Central Region mukapeza ndi chipani chimodzi chokha pitani ku Northern Region mukapeza kuti chipani cholimba ndi chimodzi chokha inuyo mudziwe kuti muyambe mwakonza kale anthu akumwera muyambe mwakonza kale ubale wanu chifukwa olo kuti mupange alliance mukayona kuti alliance imene mukupangayo izangokhala alliance koma ndiona kuti yotenga kale ana anu amene mudathamangisa amene mudalanda chipani ku UDF ndikakhala nacho apo kenako mukufuna kuti yayi tibwerere ndeti mukamutenga Joyce Banda wa PP amene anali wa DPP kale mukamutenga kaya Nankhumwa amene anali wa DPP kale mukamutenga kaya ndani amene amunamukaniza kuti asakhale mpando ndikapita ku UTM mukabambe anthu anu kale ndekuti Israel kuti mukutenga mavoti athumba limodzi ndikumaona ngati ndiochuluka ali anu omwe zimene mmayenera inu kuchita ndikutenga ana onse aja kumbuyo kuja mujabakiri muluza makuuzani kuti kodi inuyo kumikangano imene muzawina nthawi imene amakuuzani zimene ziji amafuna kukuuzani kunena kuti mgwirizano umakupangisa munthu kukawina koma mikwiyo yomangotukwanizana kumangomenyana pa social media kumachotsana mpaka kulanda na leader of opposition ku parliament mpaka kumaka munena Joyce Banda kuti ine chimwene yanga samaja madea kumamunena Joyce Banda lero mukanene kuti mkwiyo umene ujao Dr. Joyce Banda ratata anene kuti tigwirizane anayiwala zimene ziji zijama mpanga kuti Joyce Banda ndi wakashigete anayiwala zimene ziji zijama panga inu ya DPP ndikumaka atenga anthu ndumaka aponya mboma ndukabandalama mboma muja ndumaka nati wabandalama ndi Joyce Banda ndi wakashigete Joyce Banda ndikukhala 5 years yonse ali kunja kwa dziko lino osabwera nziko muno kumangozungulira kunja ku osabwera nziko muno chifukwa chopa inu ya DPP kuti mumanga lero mungakanene kuti mukapanga ubale opita kuzisankho ndikuzakhala ubale wamphamvu yambiraniso pofika 2030 muzakhale kuti mwapanga kale ubale wabwino onena kuti zipani zimene munakuisana mupange mgwirizano koma ubale onena kuti kwangosala 4 months just 131 days kuti tipite kuzisankho ndiye kumakati ayi ife tilimbana ndi meki ayi ndithu so ife tili against zolimbana ndi meki isiyeni leave meki alone leave that make alone musalimbane nayo meki imene isiyeni ngati simunakonzeke vomerezani chitani withdraw zikomo kwambiri Malawi Camera